Facebook page ena yakavi vinaka nikua. E au tu ni nodaru Suru na Belo. Ia au ni veinanumi ena sere ena yakavi vinaka edaidai. Biuta tiko mai na yacamu kei na vanua sema tiko mai kina, na yacamudou. Biuta tiko mai ena yakavi vinaka nikua me rawa ni dou nanumi yani ena sere ena yakavi vinaka edaidai. Vanua cava sema tiko mai kina, rogoca, biuta tiko mai na yacamu kei na vanua dou sema tiko mai kina me rawa ni dou nanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, vagolei tale na vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. Io, nomuni itokani Mika Qalobula, sega ni tiko rawa mai Karadua, na dau veiqaravi na vakadromu siga. Koya veiqaravi tale tiko ga na gauna oqo mai na rara levu mai Laucala ena vuku ni sotasota ni Marist Sevens. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni, vinaka vakalevu sara sema mai. Didi na vanua ni veitokani voli mai kina, didi na itavi ni qarava. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena yakavi vinaka nikua. Oti ga na sere qo, a tekivu ena noda veinanumi. Biuta tiko mai na yacamu kei na vanua sema tiko mai kina ena yakavi edai. Viti FM, Suru na Belo. Ia vinaka na yawa ni Suru na Belo ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na dau vata voli mai. Na vanua cava duidui o ni veitokani voli mai kina, sa vagolei tale kina na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua ena vuku ni nomuni veisemati tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Biuta tiko mai na yacamu kei na vanua sema tiko mai kina ena ruku ni video sema ena yakavi vinaka nikua me rawa ni daru veisemati tiko yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka edaidai. Au na vakabula tiko yani vei Reme Nacagi. Bula vinaka vei Reme Nacagi. Kerea ga me qai nanumi na sere ka tarava vei Kameli, o Vitalina, o Kaia, kei ratou na Nacagi family mai Nabaka mai Savusavu. O ratou na veitamani mai Labasa, na Botita family. Vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tale tiko ga yani ena yakavi vinaka nikua vei Josi Naivalu. Kalougata na vuku ni veisemati ena yakavi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ratou na ilala vei Luke Raselala. Sema vakayawa sara tiko mai Delasui, Namalata mai Tailevu ena yakavi nikua. Lisi Tanoa, bula vinaka, vakabula tale ga vei Shia Loka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati. Eta Tabua Caqusau, vakanuinui vinaka tu yani kei Mili Kulena Naliva, vinaka vakalevu sara. Bula Kesa, bula vinaka. Joy Lini Rokovesi, bula vinaka. Sere qori me qai nanumi ga kina vei iratou na pasidia ni basi ni Tamai Dona era gole cake tiko i Vatukoula ena yakavi edaidai. Mereoni Masivau, bula vinaka, vata tale kina vei Pimafi Ligaiviu. Kalougata na vuku ni veitokani ena yakavi nikua. Loata Daya Fox, bula vinaka, kei Sensi Senia Ceva, vinaka vakalevu sara. Meli Nacalevu, varogo se sarasara sara tu mai qo mai Brisbane, mai Australia, o Meli Nacalevu, o Ronu ni Litia, Athelina kei Meli Junior, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi nikua. Gasau Pete Bulare, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi ni vakadromu siga nikua. Qo na nomudou ivotavota. Kena ikavau mai vei ratou na Tebara Vibes. Senikau ni Utoqu, qo na Viti FM. Suru na Belo e kamica qai kati. O Gea Dina, bula vinaka. E vinaka vakalevu sara vei keda eda sarasara live tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Daumaka meda na sarava tale ga na sere qo ni kena lagataki vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Nomu likes, nomu share. Na vanua cava sema tiko mai kina, biuta tiko mai kina. Veivakavetanitaka na daru kena kaimuwa. Noqu lewe vesi, ko ciqomi au meu nomu. Nomu lomani au, e coka na utomu. Ni kasevitaki mai, mo senikau ni utomu. Kemani yaco na gauna me vauci iko Arieta. Ke lewa ni turaga, ko mai nomu vakadua. E veitabana. Noqu lewa, noqu lewe vesi, ko ciqomi au meu nomu. Nomu lomani au, e coka na utomu. Ni kasevitaki mai, mo senikau ni utomu. Senikau ni utomu. Mo senikau ni utomu. Au dau lomana. Mo senikau ni utomu. Mo noqu, mo noqu. Mo senikau ni utomu. Sara totoka vakaoti na kena ya ena yakavi vinaka nikua na Vakadromusiga ena Viti FM 92.2 FM ko Senikau ni Utoqu ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tiko yani vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, ni sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook page ena yakavi vinaka edaidai. Nathanieli Koto Malavu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi nikua, vata la kina vei Enele Koloia, Kotoi Lakeba, bula vinaka, kalougata na vuku ni veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni oti ga e vica na itukituki ni veivoli oqo, vei ira era vakarogo retio tiko mai, tou sa na tomana tale na nodatou veinanumi, me rau semati tale na retio kei na nodatou monalivaliva ena Viti FM Facebook page, live ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei Jayan Suliano, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi edaidai. Vakabula tu yani vei Draunidalo, sema sara tiko mai Saint Francisco ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Bob Andrews, bula vinaka. Ifereimi Bali Drokadroka, dou bula vinaka mai Wailotua, Nabadua, Wainibuka, vakabibi vei Imi Tubuna, Vatuwaqa Industrial Area, veinanumi tiko yani ena yakavi edaidai. Na vutuniyau, 260 na mililita, 1.25 na lita, 2.2 na lita. Caka ga e Viti, kamica, domoni, fresh and juicy, mai vei Asha Bai. Viti FM, Suru na Melo. Tomani tu na veinanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tiko yani vei Aliposo Vulaloa, bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua, Kami Rengeu, bula vinaka ie, Bob Andrews, bula vinaka, JN Suliano, dou bula vinaka, veinanumi tiko yani vei Mister and Mrs Anise Suliano, vata la kina vei Atelaite Tuia Suliano, Suliano kei na Tione families, vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vei Eli Draunidalo, sema sara tiko mai San Francisco, bula vinaka. Akanisi Johnson, bula maleka, sere vakarautaki me qai nanumi kina vei Mere Walesi Tuilevuka, mai Malevani, Apimeleki ga qo, sema sara tiko yani Wagga Wagga ena yakavi vinaka nikua. Mai Colo i Nai Vakacere Primary School Compound, bula vinaka vei Rachel Namana, vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi nikua. Joseph Diaulu, bula vinaka, bula vinaka vei Mary Naivou, kei Navi Talai Senivota, bula vinaka vei Savenaca Rokobua Kilavaki, Rina Turaga Icei, dou bula vinaka mai yani, vakabula tiko yani Delaivuna, caka tiko la qo na Teidalo, vinaka vakalevu sara na Teidalo, kei na kena digitaki tiko mai na Viti FM ena yakavi vinaka edaidai. Totoka na veiqaravi, Kami Raiqeu, bula vinaka, sema vakayawa sara tu mai ena yakavi ni vakadromusiga nikua. Gasau Pete, bula re, o Gea Dina, kerekere me qai nanumi ga kina o Sera, o Lote, o Anare, o Jone kei Mesake. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Manasa Dibeci, Bula maleka, sema vakayago sara tu mai Christchurch, mai New Zealand, ena yakavi vinaka ni vakadromu siga nikua. Qo na yawa ni Suru na Belo. Sureti mada o Keri Damudamu kei ratou na Nagigi Boys. Dua na sere ka taleitaki sara. Loma ni vica na yabaki sa oti. Na italanoa ni senikau. Sega tale ni dua na vanua ena noda vuravura e tubu kina. Sa i koya na tagi maucia. E tei kadre ka rawa ni bici duadua ga mai ni yanuyanu bulabula mai Taveuni. Ia vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai vei kedatou na sema tiko mai. Ena yakavi vinaka nikua, sega ni na vakuai na noda na sarava tale ga na kena lagati na sere qori. Ena yakavi ni vakadromu siga. Ena dua nomu like, dua nomu share, ka taleitaka, marautaka na sere qori ena yakavi nikua. Na veikilai e kadre, uci ni loma ni waqa. Nalili Eke, Lewa, Yali, Nabula Marau ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati ena yawa ni Suru na Belo ena yakavi vinaka nikua. Sa na mai cava tale ga na Suru na Belo, rogoca, taleitaka, marautaka na veinanumi ena sere ena yakavi nikua. Dua nomu likes, dua nomu share, share taka nomu page, na page ko lewena na yaloyalo ni nodaru veitokani tu ena yakavi nidai ena vuku ni Suru na Belo ena yakavi vinaka nikua. Me cava tale na yakavi ni mataka, qo nomuni itokani Mika Qalobula, ni kalougata, ni vakacegu, ni sa moce.